Die Krottebacher, die gut alt und die schlecht nei Zeit. Von Hanns Glückstein. Wie hot die Zeit mit harter Fauscht die Poesie gerittelt, die Mensche aus de schänschte Träm mit Eisefinger gschittelt. S folgt alles jetzt de Neizeitspur, und statt Natur heeßt's jetzt Kultur. Jedes Nescht tut reformiere und s Alte korrigiere. Die Zeite, wo owends mer im Dorf rund um de Brunne gsesse und alte Märcher hot verzählt, die sind schon längscht vergesse. Die Linne hewwe ausgerauscht, die Blumme hawwe ausgeplauscht, mer halt sich jetzt sei Zeitung und hot e Wasserleitung. Beim Kerwedanz e alt Spinett, zwee Geige, zwee Trompete, die hawwe sich vergniegt und froh de Française als getrete. Heit wimmert mit verstimmtem Ton e ausrangiert Orchestrion. Sie danzen mit me Schnalzer de neischte Wackelwalzer. E leddig Mädel hot mer als frieher nie müßig gfunne. Zur Hochzich hot se Tag und Nacht e Stick ums annere gspunne. Heit heeßt's, des is en alte Zopp. Sie spinnt ja doch bloß im Kopp und kaaft im Waretempel uf Abschlag sich den Krempel. Was war des doch e prächtig Bild, die schäne alte Trachte. Wie waren do die Mädelcher so lieb drin zu betrachte. Heit hawwe se die Sache satt, sie kaafen Kleider in de Stadt und steckt dort drin die Kettche wie in re Dutt voll Quetsche. So is die Neizeit iwwerall ins klenschte Nescht gezoge. Sie hot dem Alte kurzerhand die Lewenskraft entzoge. Wuhi mer ewe guckt, nur hie, ke stille Stunn, ke Poesie. Mer kann bei denne Zeite sich selwer nimmi leide.